Бу килиэп былыргы ас буоларын быһыытынан кини иччилээх диибит. Уонча сыл суут үлэһитэ буола сылдьыбытым. Оҕолорум наһаа элбэх килиэби сииллэр этэ. Түүнүгүрэр дуу, төһө өр турар икини? Олох түүнүгүрбэт. Эксперименнаабытым биирдэ пакекка уган бараммын биир ый турбута иннэ остуолбар. Сарсыарда ойон тураат да бараммын сүүрэн тиийэбин уонна закваскабын аһатабын. Олох оҕолорбун да аһаппаппын, кими да аһаппаппын закваскабар сүүрэн тиийэбин. Бу балтараа сылы быһа биһиги килиэп атласпаппыт олох. Күн аайы күн өрүүрүү буһарабын. Дьахтар киһиэхэ бу тиэстэ килиэп наһаа үчүгэйдик дьайар эбит. Аһытыыттан оҥоһуллубут килиэби сиэн киһи доруобуйата тупсар. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Далбар Хотун бу саҥа бырайыагар олоробут диэххэ сөп. Сандалы рубрикабытыгар биһиги маннык тыыннаах интервью баар буолуоҕа. Онно биһиги бастакы ыалдьыт, биһиэхэ бастакы ыалдьыппыт Катерина Лугинова. Кини килиэби аһытыыттан оҥорор эбит. Онно ол туһунан биһи кинини кытта кэпсэтиэхпит. Катерина дорообо. Дорообо. Аха. Эн буллаҕына мин ити туоххун инстаграмҥын көрдөхпүнэ уруккута юрист эбиккин дии. Ону хайдах бу маннык творческай идэҕэ тиийэн кэлбитин туһунан баһаалыста билиһиннэр эрэ. Мин буллаҕына идэбинэн юриспын уонча сыл суут үлэһитэ буола сылдьыбытым. Онтон оҕолономмун, элбэх оҕолоохпун, билин түөрт оҕолоохпун. Онтон сууттан уурайаммын, оҕолорбун көрөбүн диэммин уурайан бараммын, дьэ онон-манан творческай дьарыктарынан дьарыктанан киирэн барбытым. Руһуйдаабытым, хаартыскаҕа түһэрбитим, видеоҕа да устан көрбүтүм. Онон-манан барытынан дьарыктаммытым. Онтон каллиграфиянан наһаа өр сыл хас да сыл быһа үлүһүйэн дьарыктаммытым. Онтон былааны биирдэ кухняҕа олох сыстыгыным суох этэ дьигинэ. Бастыгыттан пленар онон-манан атынан дьарыктана сыртаам дии. Ол иһин онтон олоробун арай биирдэ онно санаатым. Бу оҕолорум барахсаттар наар ийэбит олорон эрэн суруйан тахсар. Ону эрэ көрө хан өйдүүллэрэ буолуулаатым баран диэммин хана ханаан бараммын наһааттык баҕарбытым маннык миэхэ баһаалыста бу туох эрэ үчүгэй баҕайы дьарык наада эбит бу аһы кытта сибээстээх кухняҕа дьахтар киһи быһыытынан все-таки мин маннык оҕолорбун маннык хайдах диэбиттэн улаатыннаран аһа-үөлэ уох диэммин баҕарбыт эбиппин бэйэм ыҥыран ылбыт тугум эбит дьарыгым эбит дии саныыбын. Онтон бэйэм даҕаны өйдөөбөккөбүн хайдах дьарыктанан барбыппын буһаран киирэн барбытым. Онтон били тоҕо бу аһытыыттан оҥоһуллар килиэпкэ кэлбиппин диэн тоҕо диэтэр били уруккаттан киһи барыта билэрэ дьигинэн бу маҕаһыын килиэбэ куһаҕан диэн киһи барыта билэр эбит онтон мин да эмиэ билэр өйдүүр этим буоллаҕа дии онно олох кыайан маннык бу диэн ылыспат этим хатаммат этэ онтон арай биирдэ чугас дьүөгэбин кытта кэпсэтэ олорон ара кини ийэтэ дьарыктанар эбит аһытыыттан Капиталина Михайловна олох чугас киһим буоллаҕа дии ону ону дьэ өйдөөммүн хайа бу хайдах бу олох чугас киһим дьарыктанар эбит диэммин киниттэн бараммын закваскатын нучалыы закваска сахалыы аһытыы диэн дии киниттэн бараммын ыламмын кини миигин үөрэппитэ бу аһытыыттан оҥоһуллубут килиэп туһунан сөп. Ол онтон алта бу балтараа сылы быһа биһиги килиэп атласпаппыт олох. Күн аайы күн өрүүрүү буһарабын. Оҕолорум просто астыналлар. Уонна бу аһытыыттан оҥоһуллубут килиэп олох киһиэхэ адьас улахан туһалаах дии. Куһаҕаны оҥорботун ааһан туһалаах. Ол иһин мин маннык кыракый блогтаахпын. Онно дьоҥҥо сэргэҕэ үөрэтэбин, кэпсии сатыыбын. Уонна бу элбэх баа киһини үөрэттим уже бэйэм. Ол иһин ол үөрэппит кыргыттарбын мунньаммын тыыннаах килиэп диэн кулууп оҥордубут тэрийдибит. Нууччалыы живой хлеб диэн. Уонна биһи улахан миссиялаахпыт. Бу аһытыыттан оҥоһуллубут килиэби саха сахам сирин дьоно бары сиэхтээхтэр диэммин. Олох улахан баҕа санаалаахпын. Тоҕо диэтэр бу аһытыыттан оҥоһуллубут килиэби сиэн киһи доруобуйата тупсар. Хас биирдии ийэ киһи бу аһытыыттан оҥоһуллубут килиэбинэн дьарыктаныахтаах. Киһи бу килиэп былыргы ас буоларын быһыытынан кини иччилээх диибин. Киһи дьиэ маннык туга олох уларыйар. Дьиэ нучалыча аурата. Киһи олох наһаа сырдык күүстээх бу килиэп. Киһи бу аҥардас буһаран сыта да таҕыстаҕына Ынырыктык киһи астынар, үөрэр, дуоһуйар. Дьиэтээҕи дьоннорум бары астыналлар, үөрэллэр. Оҕолорум просто үөрэ-көтө маама килиэбэ, ийэм, ийэбит килиэбэ диэннэр сөбүлээн сииллэр. Туох баар чугас дьоммор барыларыгар бэрсэммин бу үчүгэй килиэби сиэбит диэн эмиэ наһаа киһи дьоннор бары дуоһуйаллар. Ол иһин киһи маннык күн аайы алтыһаҥҥын киһи маннык хайдара олоҕу уларыйар эбит дии саныыбын. Дьылҕата уларыйар. Аны бу туохха киирдэххэ киһи организмыгар киирдэххэ мин вообще аһытыы туһунан тоһо баҕар кэпсиэхпин сөп. Киһи маннык дьайыыта улахан. Киһи кишечнигин ыраастыыр. Кишечник иммунитет буолаа дии. Иммунитет үчүгэй күүстээх иммунитеттаах булаха ыалдьыбаккын. Киһи ыалдьыбат булаана үчүгэйдик күүстээхтик үлэлиир, настроениета үчүгэй, ол аата киһи олоҕу уларыйар. Ол иһин мин куруук били кыргыттарбар үөрэтэр кыргыттарбар наар этэбин. Эһиги бу күн аайы бу үлэлээҥҥит, күннээҕи бу кыракый үлэни оҥороҥҥут, оҕолоргут тускулларын, оҕолоргут дьылҕаларын улардаҕыт диибин. Олох улахан оруоллаах бу дьиҥнээх үчүгэй килиэби сиир. Онто ти аһытыы бэйэтин туһунан кэпсээтэххинэ хайдах оҥоһулларый? Аһытыы диэн оттон ити бурдук уонна уу олох былыргы туох буоллаҕа дии. Былыргы ас хас да тыһыынчаннан сыл уже киһи сиэбит аһа буоллаҕа дии. Туох аһытыы диэн били бурдугу ууну кытта буккуйан сытыйар. Туох бар ас сытыйар буоллаа дии. Оннук сылаас сиргэ бурдугу ууну кытта буккуйан ууран сытытан сытытан 10 күнү быһа маннык оҥоһуллар аһытыы закваска диэн нууччалыы. Аха бу били былыр биһи эбээлэрбит били тиэстэни мэһийэн бараннар тиэст миискэ түгэҕэр хаалларын биһээччилэрдии кыракый тиэстэ тобоҕун. Онтон ол тобохтон өссө мэһийэллэр күн өрүөрүүдэ. Ол кинилэр эмиэ били закваска аһытыыны тутталлар. Ити итинник метод туттуохтаах методтаах. Эн оччоҕуна билигин дьоҥҥо мастер-класс курдук ыытаҕын дии? Аха, дьону үөрэтэбин. Ол эмиэ ол кулуппутунан эмиэ билин бу хаҥа дьылга кыратык тохтоон ыллыбыт. Онно бу хаҥа дьыл кэнтэн үчүгэйдик эмиэ дьоммун сэргэхситэммин эмиэ суруйаммын хайыахпыт этэ, үлэлиэхпит этэ. Ото сахалар иннигинэн туох планнааххыный? Ото мин улахан баҕа санаам ол туох сахам сирэ дьоно барыта туох диэн унаһаа үчүгэй улахан мечталаахпын. Манна саха сиригэр кэлбит киһи барыта соһуйуохтаах. Бу саха дьоно бары аһытыыттан оҥоһуллубут дьиҥнээх эрэ килиэби сииллэр диэн. Хас биирдии ыалга бары билиэхтээхтэр бу аһытыыны кыайан туттар булуохтаахтар, билиэхтээхтэр, өйдүөхтээхтэр. Уонна хас биирдии ыал бары аһытыыттан эрэ килиэби сиэхтээхтэр диэммин олох хаһан эрэ оннукка тиийиэхпит. Тоҕо диэтэр дьон адьаха өйдөөх, дьон өйдүүр эбит. Мин били кыргыттары мунньаммын үөрэтэбин адьаха интириэһиргииллэр. Уонна наһаа элбэх киһи билэр эбит бу аһытыы туһалааҕын. Уонна эмиэ били мин бастаан эмиэ кыайан табыллыбатын курдук табыллыбат. Ол иһин мин били көмөлөһө атыыбын. Ол билиини тарҕатыахпын баҕарабын. Оҕолорбор туһалаах буоллун диэн. Оҕолорум наһаа элбэх килиэби сииллэр этэ. Та билин да сииллэр. Ол иһин били оҕолорбор туһалаах буоллун диэн саҕалаабытым. Онно кимиэхэ да кэпсиир да үөрэтэр да санаам суох этэ. Онтон просто үлүһүйэммин билигин буллаҕына туох дьикти баҕайы дьайыылаах а тиэстэ. Килиэп киһини маннык наһаа үчүгэйдик настырыйнаан көтөҕөр. Ол тугар энергиятыгар хаптараммын олох миэхэ билигин килиэп ити үлэ буолла дии. Ата хадда хасыр да ойон тураатта килиэп астыгын да? Хадда? Хасыр да ойон тураатта бараммын сүүрэн тиийэбин уонна закваскабын аһатабын. Бастакы үлэ дьыалам ол олох оҕолорбун да аһаппаппын, кими да аһаппаппын закваскабар сүүрэн тиийэбин, көрөбүн, тахсыбытын, закваскам тахсыбытын көрөммүн күн аайы үөрэҕин. Күн аайы астынаҕын, тиэстэҥ тахсыбытын көрөн күн аайы дуоһуйаҕын наһаа үчүгэй маннык түөһүҥ һылыйан хаалар сүрэҕиҥ астынар. Олох маннык бэйэҥ да өйдөөбөккөҕүн үөрэ сылдьар буолаҕын. Наһаа үчүгэй вообще. Ол иһин мин ити үөрэтэ сатыыбын. Аны дьахтар киһиэхэ туох билиҥҥи тэтим наһаа түргэн дии, сүүрүү барыта. Ол онно дьахтар киһиэхэ бу тиэстэ, килиэп наһаа үчүгэйдик дьайар эбит диэммин мин ити кыргыттарга үөрэтэ сатыыбын. Ийэ уоскутар, киһини аралдьытар, бу араас куһаҕан сонунтан алдьархай. арылдьыйаҕын, уоскуйаҕын, бу закваскаҕын эрэ туһунан ынырык элбэх интернет тобус толору туох баар закваска туһунан барыта баар, ону ааҕаҕын. Киһи наһаа маннык хайыр бытааран, уоскуйан киһи маннык бириэмэни ааһарын олох бириэмэни чувствуйдуур буолаҕын. Хайда эрэ наһаа үчүгэй дьайыылаах уопсайынан. Килиэпти атылаа диэбэттэр да. Дьэ атылаа дииллэр күн аайы күн аайы килиэп атылаа дииллэр. Оттон хаһан эрэ пекарня эрийиэм булуо. Билигин оҕолорум кыралар ол иһин пока били оҕолорум туһугар олорор булам ди. Ол иһин пока пекарня. Пекарня дьаха улахан үлэ буллаҕа ди. Оннук буллаҕа Но иһин биир олох пекарня эрийэрим булу. Тоҕо диэтэр тохтообокко эрастыыбын. Күн аайы күн аайы. Салгыбаккын да. Хоох киһи салгыбат эбитэ. Ото билбэппин баҕар миэхэ оннук дьайара булу. Олох салгыбаппын. Күн аайы хабыс саҥа тугу эрэ дьарыгы дьарыктанар курдук. Просто үөрэн туран мэһэйэбин тиэстэбин. Ото бу аһытыылаах килиэп түүнүгүрэр дуу, төһө өр турар икини? Олох түүнүгүрбэт. Да. Олох түүнүгүрбэт. Тоҕо диэтэр бу аһытыыбытыгар баар бактериялар, туох баар плесневые споры диэн бар диэн уччалыттахха түүнүк түүнүгү барытын өлөрөн биһэллэр. Ол иһин бу инник үчүгэй килиэби, тыыннаах килиэби туох даҕаны куһаҕана, куһаҕана барыта өлбүт били бурдукка бар была дии ол плесневые споры да нууччалыы ыттахха түүнүк туга ол бурдугу кытта маҕаһыын килиэбигэр киирэн биир күннэн түүнүгэр ырбатта маҕаһыын килиэби Биһи оҕордахпитинэ килиэп олох түүнүгүрбэт курдук этэ дии. Онтон билигин ханна да барыта түүнүгүрэн таххар Ол иһин биһи сыыһа уурабыт туу хайдах туу диэн наарыннык ыйытылах булааччы. Ити дорооһа. Маҕаһыын килиэбэ барыта дорооһаҕа оҥоһуллар. Туох да туһата суох, ону таһынан били киһиэхэ адьаха элбэх куһаҕан аҥалар. Тоҕо диэтэр ол түүнүккүн барытын сииһирдьэбит. Эксперименнаабытым биирдэ пакекка уган бараммын биир ый турбута иннэ остуолбар. Хата сатыы-сатыы түүнүгүрбэт. Онтон дьэ биир ыйынан дьэ нэһииччэ түүнүгүрбүтэ. Туһатын кэпсээтэхпинэ ити кыайан тоҕо сахалыы элбэх баай терминнэрдээх, били нуччалыы терминнэрдээх. Кэпсээ. Туох бар закваска это были дикие дрожжи, онна кисломолочные бактерии. Это симбиоз. Кинилэр били бииргэ олороллор. Тыыннаах закваскабыт, тыыннаах организм диибит сөп. Ол иһин буллаҕына кинилэри били аһатар диэн тугуй, аһатар диэн ууну уонна бурдугу уган маннык буккуйабыт. Ол аата биһи кинилэргэ ас биэрэбит. Ол бактерияларбыт бурдугу уонна ууну кытта кэлбит бурдугу сииллэр уонна ууну кытта кэлбит бактериялары, араас минераллары, газы, ону барытын сииллэр. Сиэннэр аһа маннык үллэллэр, газ таһаараллар, кислота таһаараллар, оннук гынаннар кинилэр олороллор онно. Тоҕо туһалааҕый да, били доруоһунан оҥоһуллубут килиэп биир чааһынан тахсар дии килиэппит. Ол биир чаас иһигэр туох даҕаны туох да уларыйыы буолбат бурдукка, тиэстэҕэ. Онтон бу закваскаттан оҥоһуллубут тиэстэ 5-6 чааһы быһа тахсар. Уһуннук тахсар сөп. Ол 5-6 чааһы быһа тахсан за счет длительного брожения били кини кисломолочные бактерии глютены алдьатар, во-первых. Саамай били куһаҕалаах бары билэбит те глютен куһаҕанын. Ол глютены алдьатар. Ол аата биһиэхэ биһи сиирбитигэр уже алдьаммыт полуферментированный глютен сиибит. Аны буланы иккис туһата фитиновая кислота диэн бар бурдукка барытыгар сөп. Ол фитиновая кислота адьахай эмиэ киһиэхэ куһаҕан. Тоҕо диэтэр витамини не усваивается организм наш витамини кыайан иҥэриммэт туохпут сөп фитиновай кислотаны сиэтэхпитинэ. Фитиновай кислота те бурдукка барытыгар баар. Онно туохха ууга да буспат, оһоххо даҕаны адьаммат. Устойчивая кислота сөп. Ону буллааны кисломолочные бактерии только разрушают эту кислоту. Хэп, онтон буллаҕына аны били былыр туох дииллэр этэ дии хлеб всему голова дииллэр этэ дии. Ол аата буллаҕына туох аҥардас килиэбинэн аһаан туох баар киһиэхэ наадалаах витаминин барытын ылыахха сөп эбит. Тоҕо закваскаҕа аһытыыттан оҥоһуллубут килиэби сиэтэххэ. Ол за счет длительного брожения бурдукка ынырык элбэх витамин бар. Ол витаминин барытын аһар закваска. Б, Б, туох бар Б витамин барыта баар, туох ынырык элбэх минерал баар. Ол Биһиэхэ наадалаах туохпут барыта баар эбит килиэпкэ дьигинэ. Аха. Ол иһин туһата адьахай улахан бу килиэп. Аны цельнозерновой бурдукпут буллаҕына бурдуктан эмиэ бурдуга эмиэ адьахай элбэх араастаах бурдуга эмиэ адьахай үөрэтиэххэ наада. Цельнозерновой бурдугу сиэххэ наада. Тоҕо диэтэр ол саамай туһата цельнозерновой бурдукка баар буоллаҕа дии. Высший сорт диэн биһаныыбытти саамай үчүгэй бурдук. Дьигинэн саамай куһаҕан бурдук высший сорт. Ол иһин били Ча инник кэпсээтэххэ дьаха уһун. Кылгастык инник. Интэриэһинэй кэпсээн иһэ махтанабыт. Эйиэхэ эн дьиэ кэргэҥҥэр доруобуйаны баҕарабыт. Оннуттан инники үлэҕэр ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэр, эһиги туох эрэ маннык эмиэ интэриэһинэй аһы эбэтэр саха төрүт аһын астыыр, эбэтэр тугу эмэ оҥорор буоллаххытына, биһиэхэ Далбар Хотун сурунаал электроннай почтатыгар суруйуоххутун сөп, эбэтэр биһиги нүөмэрбитигэр эрийэн кэлиэххитин сөп.